Azeggaɣ Zaɛim Buzgan ihegga-d ahil n ṭṭhara, anda yesseḍhar, d-ihegga ad yesseḍhar i 18 igerdan. Ass-agi atan nebda s xemsa, bḍan-aɣ-ten, c'est par rapport à la période-agi-nni n Covid. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk i widak i ɣ-iɛawnen di leqdic-agi-nni, soit am les bénévoles, am les associations i d-ibedden yid-neɣ, soit l'association socio-humanitaire Appel de Cœur, soit l'association Tiɣri n Tmeṭṭut n At Ḥura, l'association ACM n Tṣalḥiwin. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk diɣen i les bienfaiteurs i ɣ-iɛawnen, i ibedden yid-neɣ akken teẓraw Waggur Azeggaɣ Azayri ur yesɛi ara les subventions, tiselḥayen d les bienfaiteurs, ma ulac les bienfaiteurs, Croissant Rouge ur iqeddec ara. Donc ad sen-iniɣ ncallah d tameɣra ad d-yawin lferḥ d sseɛd i igerdan-agi imeḍharen-agi-nni. Ncallah nessaram l'opération ad tréussi, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Et bien sûr, bla ma ttuɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant i la clinique ABC i ɣ-d-ifkan ad nesseḍhar igerdan-agi-nni gratuit. Donc ad sen-iniɣ yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, ɛawnen-aɣ-id même nutni s lǧiha-nsen. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, bien sûr, i les bénévoles yettbeddaden yal tikkelt ar leqdic n Waggur Azeggaɣ Azayri anda ma yella. Axir fell-awen, je me présente, Madame Touat, vice-présidente de l'association socio-humanitaire L'Appel du Cœur. Ass-agi aql-aneɣ dagi di Ɛẓazga, suite à l'appel du Croissant Rouge, dont nous sommes fiers, ils nous ont fait part de leur événement. Nous avons répondu présent pour la circoncision des enfants. Et puis bon, acu ad d-iniɣ, ṣṣeḥḥa u lehna i imeḍhar-agi. Merci pour le Croissant Rouge de nous avoir permis d'assister à cette première événement. Ur ẓriɣ ara ma nessen est-ce que c'est le premier neɣ ala, parce que nous, on est une nouvelle association. Mais tout ce que je sais, on est très content d'être ici. Acu awen-d-iniɣ, ncallah ad nkemmel afus deg ufus, akken taɛkumt ad tifsus. Ma yella mkul yiwen yettak-d cwiya sɣur-s, eh ben, on peut aller que de l'avant. Alors, l'appel, nekkni, en tant qu'association qui est aux côtés du Croissant Rouge, c'est d'appeler les bienfaiteurs à donner un peu de soi-même, quel que soit le don. Il peut être financier, alimentaire, vestimentaire, ama i le Croissant Rouge, ama les associations socio-humanitaires. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D'abord, tamezwarut, azul fell-awen merra, kra yellan dagi-nni. S yisem, kadara, s yisem n Waggur Azeggaɣ Azzayri, comité local de Buzgan. Aql-aɣ nhegga-d leqdic-agi, la circoncision, ṭṭhara, igerdan. Ad ig Rebbi ṭṭhara tamerbuḥt, ncallah. Ad ig Rebbi d lfuruḥ ara d-iqwun, ncallah. Nekkni ad cekkreɣ mliḥ, mliḥ les bénévoles. Les bénévoles ad d-ifkan afud ameqqran. Din yid-neɣ, ad d-rnuɣ la clinique-agi ABRC, i ɣ-d-ifkan, c'est-à-dire neɣra-yas-d, nufa-tt ar ufus-nneɣ, yeɛni, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Wassalamu ɛlikum. Dagi mɛa. Awi-d afus-ik yecbeḥ, ad s-neqqen leḥnib, bismillah. Axir fell-awen, nekkni d tadukla tadelsant Tiɣri n Tmeṭṭut, taddart Ḥura. Nerza-d ar dagini, l'hôpital Aubercy, i wakken ad ḍehren igerdan-agini, nettmenni-asen ṭṭhara tamerbuḥt, ncallah. Tanemmirt-nwen. Axir fell-awen. Nekkni s yisem n tdukli n tṣalḥiwin, Asirem n tṣalḥiwin, nusa-d ad nefk afud i yigerdan-agi, imeḍharen-agi, ad ten-nessefreḥ, ncallah. Kra n win i ten-yesferḥen ad yefreḥ. Bébé, ad yeḥlu, ad yeḥlu. S lehna-k, s lehna-k. Azul fell-ak a gma. Merḥba yes-wen. Azul fell-awen dagi. Ansuf yes-wen, vous êtes les bienvenus. Ilmend ulaḥ-agi ccɣel-agi n warrac, asefreḥ-agi n warrac. Je tiens à remercier l'association Buzgan, tidukla Croissant Rouge n Buzgan, aslaman-nwen, la clinique-agi Abersi, Cahid Abersi. U la clinique Hantliyo ifassen-is. Bravo, aslaman-nwen, merḥba yes-wen. Aql-aɣ dagi. C'est une bonne chose. Nessefreḥ igerdan. Nessefreḥ arrac-nni. U ttmenniɣ afud igerrzen i tdukla-agi-nwen deg ussan i d-iteddun, kulci mebruk. Tanemmirt. Saḥit. Donc, ad d-iniɣ axir akk fell-awen. Tis snat, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi i d-teswejdem akka. Tqublem-aɣ-id akken ilaq. Ad d-iniɣ Croissant Rouge n Buzgan, a wen-ibarek Rebbi. Afud igerrzen s leqdic-agi. Ad d-iniɣ i l'association-agi i ken-iɛawnen akka, a s-ibarek Rebbi. Afud igerrzen, u nettmenni leqdic-agi ad idum, u ad t-kemmlen wiyaḍ, ncallah, u yeɛṭiken ṣṣeḥḥa.